السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. Zik ay aytma, zik, qlil anda ara nsel yiwen icekta-d f lǧar-is. Qlil anda ara nsel lǧar icekta-d f lǧar-is. Qlil anda ara nsel lǧar itɛedda f lǧar-is, neɣ lǧar iwta lǧar-is, neɣ lǧar isubb lǧar-is, neɣ lǧar ihḍer f lǧar-is, neɣ lǧar ittak lesrar n lǧar-is. Zik ay aytma lǧiran, lejdud-nneɣ ad ten-irḥem Rebbi, zik lǧiran ay aytma llan mxawan, llan mduklen, llan ttemyekcamen, llan ttemyekcamen ay aytma. Lǧiran zik ay aytma, mi ara tkecmeḍ axxam n lǧar-ik, am wakken d axxam-ik. Nekni necfa-d ay aytma lǧiran akka nettekcam ɣur-sen am wakken d ixxamen-nneɣ. Am wakken d ixxamen-nneɣ. Llan ttemyekcamen ay aytma. Llan zik ay aytma lǧiran, mi ara ttesriḥ ixdem-d kra, ad k-d-ilḥeq armi d uxxam. Ma yella ixdem tibuɛjajin, ad k-d-leḥqent tiɣrifin. Ma yella ixdem lexfaf, ad k-d-leḥqent. Ma yella ixdem seksu, ad k-d-ilḥeq. Llan lejdud-nneɣ ay aytma zik, ɛacen deg sser. Sɛan nniya. Ɣas walakken ɛucen deg ulac. Ɣas alukan ay aytma, ɛacen akken i s-qqaren deg ulac. Walakin ay aytma, kkren s nniya. Ɛacen deg sser, mxawan, mḥibben ay aytma. Zik ay aytma, mi ara d-ikker yiwen ibɣa ad izweǧ, taddart merra ad tekker ad t-tɛawen. Mi ara d-ikker yiwen isɛa axxam ad ibnu ad iḍali, taddart merra ad d-kkren ad t-ɛawnen. Zik akka i mmugen lǧiran ay aytma. Ilḥeq-d lweqt anda lɛibad mbeddalen, anda lɛibad ttwaɣen, anda lɛibad teṭɣa fell-asen lmadda. Teṭɣa fell-asen lmadda. Anda lɛibad tura ixxamen, ixxamen-nneɣ ay aytma, tiwwura n wixxamen-nneɣ belɛent s wuzzal, zdeffir n tewwurt n wuzzal, zdeffir n tewwurt n wuzzal. Lweqt-agi ay aytma, lɛibad ttkebren, ttjebbren f waytmaten-nsen. Ḥettben lɛibad d izan, ur fkan ara lḥeqq lǧar. Ha ay aytma, akkenni deg ddin-nneɣ ay aytma, asmi ara ad nḥeqq u ad nehḍer d acu i d azal, d lqima, d lmakana i yefka Rebbi lɛalamin i lǧar, mi ara neḥṣut akka ad neɛlem ay aytma nebɛed mliḥ mliḥ. Ɣas alukan ay aytma lejdud-nneɣ, lejdud-nneɣ ay aytma, ahat ur qqaren ara ddin, xaṣṣatan wigi i d-ileḥqen ay aytma n lweqt n listiɛmar. N lweqt n listiɛmar. Ahat balak ur qqaren ara, ur ssinen ara ddin akken i ɣ-d-ileḥq tura akka-yi. Li'annu Fransa i yellan temneɛ-asen kul lḥeqq min lḥuquq i wakken kan ad iṣṣut, ad issen ddin-is. Walakin ay aytma, akka annect-a werten-t d lwert. Ikram ḍḍayf, lḥeqq lǧar, tayemmat, lḥeqq lwaldin, akka annect-a werten-t-id ar lejdud-nsen d lwert. Kesben-t-id akka, ɛacen-t did-s, walan s wallen-nsen. Fa nniɣ-d ay aytma, tura lweqt-nneɣ, lɛibad mbeddalen. Mačči d lweqt i yettwaɣen. Ur nesseɣlaṭ ara iman-nneɣ. Akken i d-nniɣ deg aḥad ddurus, annu lehḍer-ayi, zzman yettwaɣ, mačči d zzman i yettwaɣen. Zzman ay aytma ur yettwaɣay ara. Zzman ur ittembeddal ara, zzman d itteddu kan. Walakin lɛibad ttwaɣen. Iwacu ttwaɣen? Asmi i nebɛed f ddin-nneɣ, ay aytma. Asmi i nebɛed f ddin-nneɣ, ayen i d-yenna Ṛebbi, ayen i d-yenna Nnbi, ɣas a lukan, ay aytma, ad d-nini asmi i nebɛed f tjaddit-nneɣ, tajaddit taḥeqqanit i ɣ-d-ǧǧan, ay aytma, lejdud-nneɣ. Qqaren-d axi tajaddit. Ma yella nebɣa ad neṭṭef tajaddit n ṣṣeḥ, lejdud-nneɣ, ay aytma, wellah ma nnan akka. Lejdud-nneɣ ma nnan akka. Ḥekkun-aɣ-d, ay aytma, imawlan-nneɣ, d wayetni i yellan meqqrit f leɛmer akka-yi, wayetni i d-icfan zik akka. Ad t-id-tafeḍ ttɛacen deg yiwen wexxam. D netta, d tarwa-s, d lexwal-is, d leɛmum-is, d lejdud-is, d ṣṣeḥ, ay aytma, neɣ xaṭi? Deg yiwen wexxam, nekni axxam-nneɣ atan da deg Bir Slam. Cak mi ara d-ruḥeɣ ɣer dinna, iḥekku-yi-d baba. Ɛacen, ay aytma, deg yiwen wexxam, ad teẓreḍ akka d la chambre d tkuzint akka, ar gganen deg yiwet n texxamt, ar deg sebɛa did-nsen. Deg yiwet n texxamt i gganen. Walakin, ay aytma, ɛacen di sser. Tura, ay aytma, ixxamen d iwesɛanen, ulawen d iḍeyqanen. Zik ixxamen d iḍeyqanen, walakin ulawen wessiɛiten. Ulawen wessiɛiten. Mi ara d-isɛu yiwen azemmur, asmi ara d-ilḥeq lweqt n lɣella ad d-ijnu, ad sfayden merra imeɣban. Tura kul yiwen iqqar-ak nafsi, nafsi. Yettxemmim tura ad ixdem azal ad ijmeɛ, azal ad ičč, azal ad isses, azal ara ad iṣeddeq, ur hedder ara fell-as merra. Ur hedder ara fell-as merra. Zik, ay aytma, mačči akka i llan lejdud-nneɣ. Asmi i nebɛed, ay aytma, f ccreɛ Ṛebbi, akka i ɣ-teḍra. Cektayen-aɣ-d lɛibad. Wa yettnaɣ waḥid d lǧar-is. Wa ur ihedder ara d lǧar-is. Wayi ad d-iffeɣ deg tewwurt n lǧar-is, ad k-iqqar semmi-d ar udem-iw. Wa ad k-iqqar tteffeɣ deg tewwurt n lǧar-iw, ad k-iqqar isteɣfir Ṛebbi. Wayi ad k-iqqar adu-yi lǧar-iw. Ur yettaǧǧa ara deg lweqt anda ara serseɣ aqerruy-iw ad steɛfuɣ. Ur yettaǧǧa ara deg lweqt anda ara ad afeɣ iman-iw akka. Maca akken. Asmi ur neɛlim ara d acu i d lḥeqq n lǧar, newweḍ, ay aytma, ɣer wakk annect-a. Lǧar, ay aytma, d ayen i ɣ-iweṣṣa Ṛebbi deg ccṛeɛ. Li'annu, ay aytma, ulac win i k-iqerrben ar temɛict-ik, mbeɛd lehl-inek d tfamilt-ik, annect n lǧar-ik. Ulac win i k-iqerrben ar temɛict-ik, mbeɛd lehl-inek, waḥi d tfamilt-ik, ad d-yas sdeffir lǧar-ik. Iqerreb-ik ɣer lḥiṭ, ɣer lḥiṭ. Iɛlem s temɛict-ik, iɛlem s lesrar-ik, iɛlem, yeɛni, akken i s-qqaren d lḥayat-inek, iɛlem s kullec. Walihada yenna-yak Ṛebbi, ha, uṭurmu tɛelmeḍ kra n lesrar, neqqar ara neɛlem kullec, zik n ṣṣeḥ ɛelmen kullec, li'annu ttemyekcamen. Wellah ar ayen ara teččeḍ ara t-iɛlem lǧar-ik. Zik n ṣṣeḥ ɛelmen kullec, azuḥ ur ixfa. Tura ad d-nini d ṣṣeḥ, ad iɛlem kra n lesrar-ik. Uṭurmu, ay aytma, lesrar-ayi, ay aytma, qqaren-as lesrar. Sser. U sser, ay aytma, i wid ad yettwaḥfeḍ, li'annu d lamana. Uṭurmu, ay aytma, lesrar-ayi i wid ad ttwaḥerzen, yenna-yak Ṛebbi a lǧar, yenna-yak ha, yenna-yak lǧar-ik ḥader-it. Yenna-d Ṛebbi: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب. الجار ذي القربى d winna i yellan d lǧar-ik, en même temps, fi nefs lweqt, d iẓuran-ik. Balak d ɛemmi-k i izedɣen akka lḥiṭ ɣer lḥiṭ, balak d yemma-k, balak d xali-k, balak d ɛemti-k, balak d xalti-k, yeɛni d tafamilt-ik, d iẓuran-ik. Wayi yettayal fell-ak sin imuren. Amur li'annu d lǧar-ik, amur yiṭen li'annu d lqaraba-inek. Walihada isezwar-it Ṛebbi, yenna-d umbeɛd: والجار الجنب. Lǧar lǧunub d winna i yellan mačči d tafamilt-ik, walakin yusa-d ar lǧenb-inek. Umbeɛd lǧar lǧunub-agi izmer ad yili ḥetta d lkafer, izmer ad yili d gma-k imeslem, izmer ad yili ḥetta d lkafer. Wa maɛa dalika iweṣṣa-yaɣ Ṛebbi, yenna-yak balak. Ḥadit Ɛebdullah ben Ɛamr ben Lɛaṣ, ad irḍu Ṛebbi fell-as, anda yiwen wass ay aytma zlan ikerri. Fa yenna-yas Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as, yenna-yas: هل أهديتم, illa lǧar-is d uday. Yesɛa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen n lǧar-is akka d uday. Li'annu deg Lmadina llan ttɛicen akka waḥid udayen. Asmi i zlan ikerri, yenna-yas: ma yella tehdiḍ-as i lǧar-nneɣ uday, ma yella tehdim-as. Tlata iberdan ismektay-iten-d, ma yella tehdim-as, ami dayen yenna-yas ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as: لا يزال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Subḥan Allah. Twalam-d ay aytma azal n lǧar? Yenna-yak Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as, a yemma, ṭurmuḍ Ǧibril, yeɛni iketteṛ fell-as lewṣaya, yettweṣṣi-t dima f lǧar-is. Yenna-yak: لا يزال جبريل يوصيني بالجار. Yettkettir akka lewṣaya i yettweṣṣi f lǧar-is. Yenna-yak: ami d nwiɣ, ami nwiɣ, annu ad d-yas yiwen wass, annu lǧar-agi ad s-ifk amur, amur deg lwert. حتى ظننت أنه سيورثه. Li'annu menhu i yestahlen amur deg lwert? Winna, win i k-iqerben. Win i k-iqerben mliḥ. Ḥetta llan win i k-iqerben mliḥ, llan win i k-iqerben ɛli bɛid. Li'annu mi ara d-yili dderya, lɛebd immut, yesɛa-d dderya. Menhu i yettayalen? Win i k-iqerben mliḥ. Tameṭṭut i tettayal 1 ɛla 8, dderya-s, ma yella llan dderya, lwacul d teqcicin, للذكر مثل حظ الأنثيين, ma yella jeddi-s d lḥi, setti-s kadalik, ad tawi 1 ɛla 6, ifuk lwert. Yesɛa ɛemmi-s. Anɛam a lḥaǧ. Sin lwacul? Ih, للذكر مثل حظ الأنثيين. Ur tettawi ara am lwacul. Toujours taqcict ad tawi amur, aqcic ad yawi sin imuren. Akken tebɣu tella. Ɣas alukan ad ilint xemsa n teqcicin, yiwen uqcic, aqcic-nni ad yawi sin imuren, taqcict-nni ad tawi amur n uqcic. Wi daiman للذكر مثل حظ الأنثيين. Wigi, win iwacu qerben mliḥ. Ɛemmi-s iqreb neɣ xaṭi? Qreb. Walakin ur t-iqrib ara akken i t-qerben dderya-s, ur yettawi ara. Lexwal-is qerben neɣ xaṭi? Walakin dderya i iqerben mliḥ, ur ittawin ara, ur ttawin deg lḥala-yi, ur ttawin la lexwal, la leɛmum, walakin wayi d lǧar, d lǧar, yenna-yak Nnbi, ami nwiɣ annu ad s-ifk amur deg lwert, li'annu iqerreb. Akken i d-nniɣ deg tazwara, annu win ara k-iqerben mliḥ ɣer temɛict-ik, mbeɛd lehl-inek d tfamilt-ik d lǧar-ik. Li'annu yessen leḥwal n temɛict-ik. Fa yenna-yak Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: حتى ظننت أنه سيورثه. Walihada ayetma, ittweṣṣi-yaɣ-d ayetma Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad naf xilla lketṛa, ketṛen ayetma, ketṛen imeslayen n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam f ḥeqq lǧar. Annu nuḥsin ilayh, annu ad s-nesseɛli ccan-ines, annu ur t-nettaweḍ ara. Fa yenna-yak Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, slem-as mliḥ ayetma i lḥadit-agi: والله لا يؤمن. Anwa i yeggullen? Iggul Nnbi. Iggul Nnbi, anɛam ayetma. Nnbi ayetma deg lɛada-ines jamais yettgalla. Ur yettgalla ara, ḥwaǧ ara ad iggal. Nekni ayetma neḥwaǧ ad iggal Nnbi bac ad t-namen? Ur nettḥawaǧ ara, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ayen ara d-yini ad t-namen bla ma yeggulli. Walakin bac ad k-d-yini a yemma, ldi-d imeẓẓuɣ-ik mliḥ, ḥess-d mliḥ, mi ara d-ggalleɣ, ɛlem annu tamsalt-aya meqqrit mliḥ. Inna-yak Nnbi, iggul tlata iberdan, tlata iberdan i yeggul. والله لا يؤمن. Inna-yak والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. Inna-yak wallahi ma d lmumen i yella. Wallahi ma d lmumen. Wallahi ma d lmumen. Ṣṣaḥaba mi walan Nnbi iggul, irna iggul tlata iberdan, ɛelmen, fehmen. Fehmen annu tamsalt-aya meqqrit. Nnan-as: يا رسول الله، قيل من يا رسول الله؟ Menhu d waya? Ini-asen Nnbi عليه الصلاة والسلام: الذي لا يأمن جاره بوائقه. Winna i yellan ur ifki ara lehna i lǧar-is. لا يأمن, ur s-ifki ara laman. Ladan. قيمة بعض الثواني، معليش. أدن، أدن. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Idan, nniɣ-akum ay aytma, Nnbi inna-yas: Wallahi ur illi d lmumen. Wallah ur illi d lmumen, wallah ur illi d lmumen. Yeɛni meɛnatha annu liman-ines ur ikmil ara, iḍɛef liman-ines. Ur ikmil ara liman-ines, ixuṣ, ibɛed. Nnan-as: يا رسول الله، menhu d wayi? Inna-yasen: الذي لا يأمن جاره بوائقه. Winna ur ifki ara laman i lǧar-is. Ur ifki ara laman i lǧar-is. Ur ifki ara lehna i lǧar-is. Ittabaɛ leɛyub-is. Iṭṭalay deg ṭṭiqa n yixxamen n lǧiran-is. Issufuɣ lesrar n lǧiran-is. Ihedder fell-as ayen n diri. Ittnemmim f lɛibad fell-as. Ibɣa ad irr lǧar-is-ayi, أكرمكم الله, ibɣa ad s-d-ifk ssira n diri deg lḥuma-ines. Ad s-ixdem akka ccak i yellan d ṭṭabeɛ akka n diri, ad t-issenṭeḍ akka ɣef rreqba-ines neɣ ɣef uɛrur-is. D lɛebd yellan ur s-ifki ara lehna i lǧar, nni-k wallah ma d lmumen. Lǧar-ik akken yebɣu iɣelleḍ d sser, ṭṭef-it cci d lǧar-ik, nṣeḥ-it ɛla laqal ɛla bayn qawsayn. Lǧar-ik d lǧar-ik. Deg lḥadit yiṭen fi riwayat Muslim inna-yak: لا يدخل الجنة، لا يدخل الجنة, ur ittekcam ara lǧennet, الذي لا يأمن جاره بوائقه، يعني شره. Ur iṭṭif ara iles-is akka deg ccer-is, ur iṭṭif ara ifassen-is akka deg ccer-is, yeɛni i'dat, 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 i'dat s ifassen-is, i'dat s iles-is, i'dat s kul ḥaǧa, i'dat. Balak ičča-t deg idrimen-is, balak ittɛedda fell-as, balak iwta-t, balak issuzzel-as-d idammen-is, balak. Ay aytma, waya mačči d ḥaǧa yellan isehlen. أكثر من ذلك، inna-yak Nnbi عليه الصلاة والسلام: Nnan-as: "Ya Rasul Allah, ما الذنب أعظم؟" D acu i d ddenb yellan meqqer? Inna-yasen Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "أن تجعل لله ندا وهو خلقك." La cak annu wayi i d ddenb yellan meqqer, s txedmeḍ acrik i Rebbi. Nnan-as: "Umbeɛd ya Rasul Allah, umbeɛd menhu?" Zdeffir n ddenb-ayi, d acu ara d-yasen? "أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك." Win ara d-iɣen dderya-s, lxecya i wakken ad t-icerrek deg lmakla neɣ ad ixesser fell-as, ila axir. قيل: "ثم من يا رسول الله؟" قال: "الذي يزاني حليلة جاره." عياذا بالله. Win ara d-issawṭen ad ixun lɛirḍ n lǧar-is. Win ara d-issawṭen ad ixun lɛirḍ n lǧar-is. Lǧar-is iffeɣ d axeddam, iǧǧa-d tameṭṭut-is deg uxxam-is, iǧǧa-yak-tt-id d lḥiṭ ɣer lḥiṭ, d lamana. D lamana. Tiṭ-ik ilaq ad tili akka, tayeḍ-nni ilaq ad tili akka. Walakin bac kan ad tessawṭeḍ, ad txuneḍ lɛirḍ n ccaraf n lǧar-ik, inna-yak Nnbi, inna-yak tayi tuɛer mliḥ d lbal-ik. Tuɛer mliḥ. Mačči d lḥaǧa i isehlen. Fa d-naf ay aytma iqwa, ketren imeslayen n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam f lǧar. Ur s-d-nnan ara i Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ḥadit Abi Hurayra, anda i s-d-bedren i Nnbi, nnan-as: "Ya Rasul Allah, tameṭṭut, امرأة يذكر عنها من كثرة صلاتها وصيامها وصدقتها، غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها." Inna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "هي في النار." Bedren-as-d yiwet n tmeṭṭut, nnan-as: "Ya Rasul Allah, tameṭṭut-agi tettwassen, tettwassen, tettẓummu xilla, tettwassen annu letnayen d lexmis tettẓummu, ayyam Rebbi tettẓummu, tettẓummu xilla, tettẓalla xilla, meɛrufit, tettṣeddiq, tetthewwin, meɛrufit, غير أنها تأذي lǧiran-is s iles-is, iles-is iqseḥ." Inna-yas Nnbi: "هي في النار، هي في النار." Li'annu ayen ara tjemɛeḍ d lḥasanat merra, ayen ara tjemɛeḍ d lḥasanat merra, yawm lqiyama ad netferreq. F menhu ara netferreq? Tehder f ta. Tehder-as i awal n diri i ta. Tehder akka, tenna-d akka, ad netferreq merra. Yeɛni am win i d-ijmuɛayen, cekkert i yeqqersen. Ur ttejnad ula d kra. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ayetma, yesɛa yiwen n lǧar-is d uday akken i d-nenna. Cuf ayetma amek i t-ittemɛamal. Iɛumel-it armi yessaweḍ yessekcem-it-id ar lislam. Yessekcem-it-id ar lislam. Yesseqsay f lǧar-is رغم أنه d uday. D uday, illa yesseqsay f lǧar-is. Yiwen n wass صلى الله عليه وسلم افتقد جاره. افتقده، yeɛni iɣab. Iɣab, ulac-it, t-iẓra ara, t-iwala ara. Iseqsa fell-as, inna-yas: "Mmi d amuṭin." Inna-yas: "Mmi d amuṭin." Inna-yas: "Ma maɛlic ad d-kecmeɣ ad t-ẓureɣ, ad t-ẓreɣ." Ikcem ar ɣur-s صلى الله عليه وسلم. Asmi ikcem ar ɣur-s, iwala-t akka d lmalak. Malak. D acu d ddenb tura wayi ad ikcem ar ǧahennama? Ssebba li'annu baba-s d uday. Malak. Inna-yas Nnbi عليه الصلاة والسلام, inna-yas: "Ini-d لا إله إلا الله محمد رسول الله." Yeɛni yebɣa ad t-id-ikkes akkayi deg ṭṭlam, wa t-id-yerr ar tafat. Asmi i s-d-inna akka, aqcic-nni iṭṭal baba-s akka, s wallen-is akka, ɣur-s akka, yeɛni d acu ara d-tinit? Yeɛni yebɣa ad iẓer baba-s. Twalam ay ayetma, le geste-ayi kan i s-d-ixdem Nnbi, le geste-ayi kan, inna-yas ad d-aseɣ ad k-ẓureɣ, زيارة المريض. Illa nekni deg ddin-nneɣ حق من حقوق المسلمين, d lḥeqq. Yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام: حق المسلم على المسلم خمس، من بينها زيارة المريض. Ṭṭɛam tira ayetma, mi ara d-yili yiwen d amuṭin akka, ad t-id-tɛawneḍ, ad t-id-tẓureḍ, tɛaṭ-as-d le geste meqqer. Kini wala mi sɛiɣ lxir-ik. Lɛibad merra anda deg lweqt ddiq shan-iyi, ci tmektaḍ-iyi-d, wala mi sɛiɣ lxir-ik. Juste le geste ayen i s-ixdem akka, d acu i s-yenna? Yenna-as: أطع أبا القاسم. Nnabi عليه الصلاة والسلام yesɛa xilla n yismawen, من بينه أبا القاسم. Asmi i s-yenna: ini-d لا إله إلا الله محمد رسول الله, iṭṭalleɛ akka wudem n baba-s akka, ad iẓer d acu ara d-yini. Ixẓer-it akka, yenna-as: ṭuɛ-it, أطع أبا القاسم. Iskecm-it-id ar lislam, iffeɣ-d deg uxxam-is, yenna-k: الحمد لله. Iḥmed Ṛebbi. Iḥmed Ṛebbi, yenna-as: lḥemdullah, issufeɣ-it-id deg ṭṭlam, issufeɣ-it-id deg times ar lǧennet, deg ṭṭlam ar tafat. Fa wayi ayetma d lǧar-is i yellan d ul. Illa ayetma Ɛebdellah ben Lmubarek. Win yessinen ara Ɛebdellah ben Lmubarek, ad iqra ssira-ines, التابعي الجليل، عالم من علماء الأمة. Ɛebdellah ben Mubarak, رضي الله عنه. Illa yesɛa yiwen uday, yiwen lǧar-is d uday. Yesɛa lǧar-is d uday. Yufa ayetma uday-agi, Ɛebdellah ben Mubarak, حسن الجوار. Iwala d ṣṣeḥ lǧar aḥeqqani. Asmi i yessaweḍ lǧar-agi uday-agi, ibɣa ad issenz axxam-is. Ilḥeq-d yiwen n wass, ibɣa ad issenz axxam-is. Ilḥeq-d, isawem-it yiwen, yenna-as: acḥal ara t-id-tessenzeḍ? Yenna-as: ب2000. ب2000, ب2000 yeɛni d idrimen n lweqt-nsen. Yenna-as: ولكنها لا تساوي إلا 1000. Nefka kan lqima sɣur-neɣ kan akka, بالتقريب kan bac ad nefhem. Ibɣa ad t-issenz, matalan, ad d-nini 2 imelyaren. Yenna-as: acḥal? Yenna-as: 2 imelyaren. Mital kan akka, teqribi. Nnan-as: walakin axxam-agi, lḥeqq-is ara d-yawi amelyar. Amelyar ixeddem d wayi d lḥeqq-is. Yenna-as: walakin nekk ur kum-d-ssenzeɣ ara axxam kan. Yenna-as: ssenzeɣ-akum-d 1000 للدار و1000 لجوار عبد الله بن المبارك. سبحان الله. Yettnuzu lǧar, yettnuzu lǧar ayetma, yettnuzu lǧar. كما قال أحد الشاعر, yenna-k uqbel ad taɣeḍ axxam, uqbel ad taɣeḍ axxam, sfeqd qbel lǧiran-nni, menhu ara k-iǧawren, menhu ara d-yilin d lǧar-ik. فإن الدار تطلب بالجيران. Yenna-as: 1000 للدار و1000 لجوار عبد الله بن المبارك. Ad d-ssenzeɣ 1000 uxxam, 1000 li'annu lǧar am wayi, yenna jamais t-id-tafeḍ. Isla Ɛebdullah ben Mubarak, isla f lǧar-is-ayi, f lǧar-ayi ayetma uday, iffeɣ-d ar ɣur-s, yenna-as: cuf, ad k-d-fkeɣ 2000. 2000, ur tesnuz ara, qqim didi d lǧar-iw. Subḥan Allah. Yenna-yas ay tessenzeḍ, yeɛni ad tleḥqeḍ ar ddaraǧa, tma meɛnata ay tessenzeḍ, yeɛni txedmeḍ-iyi ccan. Mačči bmeɛna akken mefhum annu tessenzeḍ, yeɛni ccan, annu ay tessenzeḍ, uma ulac ur terxiṣeḍ ara ɣur-i, efk-as 2000, yenna-yas qqim kan zdeɣ didi. Walihada mi d-nniɣ ayetma lǧiran, ixxamen ttnuzun kadalik s lǧiran. L-Aswad Ddu'ali, illa L-Aswad Ddu'ali, raḥimahullah, isɛa axxam deg Lbaṣra, deg Lɛiraq. Isɛa axxam deg Lbaṣra. I'da-t lǧar-is. I'da-t lǧar-is. Iffeɣ-d, issenz axxam-is. Issenz-it burxa. Asmi i slan wigi nnan-as tessenzeḍ axxam-ik, yenna-yas xaṭi, ur ssenzeɣ ara axxam-iw, ssenzeɣ lǧar-iw. Yenna-yas mačči d axxam i ssenzeɣ, i ssenzeɣ lǧar. Yeɛni ur s-ixdim ara, aɣ-it kan akken, lmuhim kan ad thennaɣ deg lǧar-agi. ولهذا يقول أحد الشعراء: يلومونني على أن بعت داري بالرخص. Yeɛni, yenna-yas ttlumun-iyi annu ssenzeɣ axxam-iw rxis. Yeɛni, irxes, ttlumun-iyi. axxam-nni ilaq ad k-d-yawi akka, ilaq ad k-d-yawi akka, mačči d winna le prix-ines, nekk i ssenzeɣ tburxa, ttlumun-iyi, nus ur ɛlimen ara i wacu i ssenzeɣ. Ur ɛlimen ara i wacu ssenzeɣ. Yenna-yas ur ttlumu ara. كفوا عنكم لومي، فإن الديار ترخص، تغلو وترخص بالجيران. Yenna-yas ixxamen ɣlayiten neɣ rexsen s lǧiran-nsen. Idan ay aytma, مهما كان nehder-d ay aytma f lǧar, yesɛa lḥeqq meqqer ay aytma. Yiwen lǧar yusa-d icekta f Nnbi, icekta-yas-d i Nnbi عليه الصلاة والسلام, lǧar-is i'da-t. Yenna-yas Nnbi عليه الصلاة والسلام: اذهب فاصبر. Qqel axxam-ik, ṣber. Wa من حسن الجوار. Nnu ma yella tesɛiḍ lǧar-ik i'da-k, ur ttarra ara sseyyia sseyyia, ṣber-as. Yenna-yas qqel ṣber. Iṣber, yufa mačči d kra. Iɛawed iqqel-d ɣur-s sin iberdan, yenna-yas: اذهب فاصبر, qqel ṣber, nniɣ-ak ṣber. Yufa mačči d kra, iqqel-as-d waɛd tlata iberdan, yenna-yas qqel ṣber, waɛd rebɛa iberdan, yenna-yas Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yas: اطرح متاعك في الطريق. Yenna-yas ruḥ sufeɣ-d lqecc merra, sufeɣ-it-id, tger-it deg berra, deg ubrid. فذهب فطرح متاعه في الطريق. فجعل الناس, ttɛeddayen-d lɛibad imsebriden, argaz isuffeɣ-d lqecc-is deg uxxam-is, iqqim deg tlemmast n ubrid. فجعل الناس يسألونه فيخبرهم خبره. Steqsayen-t acu k-yernan akka, acu k-yeǧǧan akka, ihedder-asen acu i ssebba. فجعل الناس يلعنون جاره. Akka ziɣ amek ixdem. لعنه الله. Cuf ay aytma d acu i d-yettawi. لعنه الله وفعل به كذا وكذا وكذا. Win ara d-iɛeddin deg ubrid, ad s-d-iḥku, yella wa t-ilɛen, s ila k-ilɛen Rebbi. Tɛeddiḍ lǧar-ik, ur Rebbi iweṣṣa f lǧar. Wi iɛhed Nnbi عليه الصلاة والسلام, isna lǧar-is, iruḥ-d ɣur-s, yenna-yas: qqel-d axxam-ik, deg ass-a d asawen, ur teṣṣaleḍ lḥaǧa akka-ya ara k-issefqɛen. Idan ay aytma, lǧar ay aytma, d ayen i ɣ-d-iweṣṣa Rebbi fell-as, d ayen i ɣ-d-iweṣṣa Nnbi fell-as, d ayen i nessal tura lɛibad tura akka ccektayen f lǧiran akka-ya, wa yettṣubbu wa, wa ihedder f wa, wa ur yettlaɛ ara wa, nessaweḍ ar wakka annect-a, asmi ur d-newwi ara d acu i d lḥeqq n lǧar, nebɛed f ccreɛ Rebbi, nebɛed d ayen i ɣ-d-inna Nnbi, nessaweḍ ar wakka annect-aya, walakin imeslayen-ayini, لعل وعسى ad kksen akka, يزيل عنا بعض الضباب yellan, yeɛni, yettɛic-it akka deg lweqt-aya. نكتفي بهذا القدر. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم ينفعني وإياكم بما سمعنا. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم.